sini Tiprasa rok hai bisa kamu nonton gay tini borong ni tong thai borong ni langma heno kelaiha Belaino kayo gono tam ni hingken rok bo ni khukte ni khnai man khna je lukurok kharok na khaiba kharok jatho Haste Krumpa, ang tini hano hai norong ni logi omo. Tini 12 September sangrong sal ponga siri siri sana thangke satta kahai damjak jeng kairam kami wo 2 September ni sini phaimani sini takhogo kora biramuni tirpani mangti kornani abno rogi jeng o kamini dal bidal khangrai bar jagi theimarok tei tini hano ponga siri siri jeng ma sopai mani ingkha mo bolong lama bini nogo thangtai sigango jeng kaisa footage phunuka eba norok video ni bising tinugui mankhana sak khamya khoroksa nukhungni chaloknai nukhungni okra nukhungni tangai chanai mo sak khamyangai jungdal klaija o bolong lama tini bini nogo himima thango o bolong lama tini borok thangpai hati khlaisa thai o bolong lama tini borok thangpai laisu tai khlaisai moroni tai kuno lahar kaham krai lahar Rambaltisna phungnai aingo phungdi mongkha teuisa teuhana yori chong tan hingka omo tuini borni tongthai orno borni langma orno borni theitai borni tai kuno hapangnai bisingti to mungsa krino krei phiaba omono sabna siknai sab phunuknai jeng tini kairam kamibo 2 September ni simi koruk press club sini takhuwa kora biramuni tirpani mangkatei khornani hine phaimani yagolo o kamini jingjal norno dal bidal jengta phunuknai eba o kami busuk jorate jingjala klajak tong abo jeng norno phurungnani hine tabu sujra chaitogoi tongo jeng bini nokhungo thangnai angaro thangnya sak saimanya botam ongkha bo bemar manjagi hamya klajak o bolong lama tini jeng tabu himi thangtai jeng tini norok nugu mankhna koruk press club team bono je yak chuksak chubolai mani phiaba tini haino hai norni buskango joto khagnang Tiprasa rok borno Chubachu hini ang tini norni buskango haino hai phaiei bini nokhungo thangnani nei tabuk sujra chaitogoi tongo norok abai khlaino puilan simi norok paithak jora kringi nyai tongdi hingano bini langmani kok eba botam ongui bemar hamye manjagi klajak norok nugui mannai hapani tapuk tai bukuk chong orono boroni langma o tuisa tei himino borokni hati bazar chathai gobangma samungo thangtai o lama tini thangtai orono borok tulukjak bo jaga tong Tiprasa rok norok wansudi jeng sana thangga hingga gobangma sana klayo lahar kaisa pora kahama himo tongnano kising misik tongpona pheba borok nike tongnano teuringni yagolo phano lahar kaisa pora kahama himya tuisa tei bolong lama tini himima thango abo hai kaisa tabu bemar khlaijak hospital tam khai tubunai bono sak amo tam khai tlangnai bono kapang isapona nasigya kapang nugya amo herokno jeng tingno ne bus kamo phungnai thangai tongo tini mukumuti tim abai khaina norokno ang at pilani sini paitu norok boboti thang borok bola mati thang norok ang norok nugnai norok pilani sini paitu norok nugri nai to Mana dokter kat temasa mana kaham jagat lang kaham na din siya. Oh, santi bazar lang nai di ran nanya. Spogo wate ni karan be kre skate ni bagai be kosto nai rugi nar mangpang. Ira si hang nai kre hakin saga santi bazar lang. Kapani takuk tai bukuk so jeng bolong lama himi thangtai borni nok
bolong tui thangai bolong tui himai hati chathai omo tui no boroni langma omo haino kaisa bolong kuthugo nok khongsa chuchuru ke tongjamani borok hisang ni tei bini busaje khorok sana tui pheba norok ani kulu kunu man khna boroni nok boroni huk tamni hinke hisang ni tongjamani hisang ni tangai sala jamani buni nogo buni thani hajra salta thangi hanke boroni thapa hor jingya abo hai Tiprasa sini jing Kwphangni kairam kami phaimalai thaimani pati mungno sana thangka hanke sini takhuk okra biromoni Tiprani simino omo hai kok raisoi phaimani tamni hinga singoro kamio kabang modal bidal jungjal nukha omo hai jungjal omo hai je jungjalo klaja Tiprasa rak tong Belaino bukha dukhu nango Belaino mokol mukti klajang naiko tini bini busai tal nokha tal sai ba nokha tal ni romui thongrok lajak sakhamya pheba abo kebo nugya tini busai bunara hajra salsa thanga se borok arni hajra ni rang bai hati bati khlai bor nukhongo cholibo pheba tini abusai se thangi manya busai se bunara hajra khlai rang puisa aji tubui manya tini boroni nukhong chati hor theijakhai thapa hor theijak जों खोनाव नेलायनो खाबुनि ताखुकtai बुकजों बसक जोंजालि कक बसक बखा yok jangnai kok बसक बखा दुखुनां jangnai kok tini norok boroni nukhungo no जों खोनालायने boroni nukhungni koktai bini hik bai जों साइमालायनाय boroni nukhungbo बसक जोंजाला to जों साइमालायनो nini सायेबो nini busai je sakhamyaklaimani boforni simi sakhamyaklai tamo rugi eba tamo bemar manjagai sakhamyaklaimani abo sono kisa sadi jokoroni busango 파스가이 뭐 투만 데라가 인가 그드나 사가 인던 거 서발 코스도 그게 앙보 무야로 따네 파가 아카이 보버 부인이 하지라로 가이가 이 하이바이 코스도 그게 yang lunbo sutai tongo baralun sabta paso potiskurba aska hake kosto kai salai tongo aka sraini bo eskola buiu free saga okra surujir buna kelangai borkanthar hustela kelanga kisti remya wasai je lunaka remya toko kai sole tongo masakai asto soma chalaga bna skai chung hai obate kang tongoi salaga sran kai je kriba hakenge lun nakha 30,000 lun naga arsbo or wasak dukho kostong kha he lunbo gam khaga sumya tawara engo 4,000 tongko sonani akai sraini kisti lai wase blar bare kamasa asto sobo सबना बरमिया आखै यांकाय सा जोलियागा बर्ती खाइजा बनो बियं गाइन्द्र कष्ट खाइगै माइरं बजालायमिया माइ खाबजालायमिया बहाय गाबो मतो हाय कगै सब परे तंगो कष्ट खाइगै आखै नगो काय सा बर्ती खाइमिया हाय तंगो जेराव काय थाम तंगो जों नगो जालायनानै फसे जालायमिया जों से कष्ट खाइबा दैगाव स्रायराव हस्टेलनि फायखाय नगो जों ज्रमिया खाय खयराग्रै mzayai oba khage ma tong lai ga sren cha hake tongte phaba hake haya to der mas pura klai thangka angbo nainana mchouja khanam bujai pha hamda hamna o shanti bazar tlang thangde hake Kwphang klang manse hamramya sreni rang sekri kai bindra hajira ndang nagai o agai slow nagai khage sreni je thi dei phaika नगतगै चार फाइमान जे हे बारी रो तपिन तब जामिया हामिया कष्ट खागे मिया बन बेराय क्लां थाङै आं हे नग जौयान क्लां थाङै जे हाजिरा थांनानै रां 250 मांथाय दङ बबाय बेरमां सखिया नायरानो हाके मिया ओ खलिगा एंग ब्राव हे माइरं हमानसे छाव माइरं हो एंग Sambadiraw bro mairong khomane korbuk press club no mairong khomani bro bunase जों tabok jalai tongo mairong kroi aga bermang somsa kroi buna taw bermang somsa jora de mangna hakinge tabo thangnane haking sreni phaiblai kun to gaja khulaga so sadungwa ase buna naige che khayo go aram so leimani kosto khay dukho kosto no kosto hiya khay buna nogo phaige वाइसा माइसे जामानि आम साथथो थकलेगे सबाय बुनदो थाङै साफुं हाबा नागासिनदा गाय फायनाय फाब्ला गन्ज्रि खबला कष्ट अना कष्ट
어서 코스토는 안 코스토 히야 가강 콩 잘라고 있던 라이그 까이네 어서 제보 이해cken 쾌 아르 산티 시크레 자세 잘라냐 분노 와나테 안그낭에 와세 엑삽다 푹 라이게 오 모니라 parani bob chikone te phai jana ang sibabun saga se bsama ngone tenke bse bsamya ang nang pu doctor kai san lek langmya ang nang pa hom sone kre parani bro mairong khangai laika sibna sara gai zera bukhungai wa se nai nani phai mane bno nai nani phai mane je pha hanya nge o surujir bo srai kho bo khayok jabe brene mai brene mui khai i hai bai kalangai rikha bo hostel ni budi hing chaja kai kalangai bunidra hajran dang na kalangai khang subai acha nini sai no hospital lo kono pura talangka kalangja boro talangka je rang kre koi phanga smi kalang mang khang ar kalangnya ka koi phanga talang itam saborok ani doctor o shanti bazar kalang thangdi haking ne slip su gerga ni santi bazar kono thangi manliya thangya jeng rang se kre bunidra slongna ge se thangai ke hajira sajan dang na ka kai slow na khatin sho bubai ma thanga tabok ni sai jom hai sa khamyak laimen mo se kro balo khan sisi der mas pura ka der mas kawi thanga ke abo tabok bini rugi ke je totra eba oma hai kaisa jaga robon kha thutani dera ni samani abo ki thutani da dera khana na tam dera ya o hai saga ngaske ha bari ngyasni paran bronum no phung mai ka rugi sniya kaisa pung samya skai sren se bari ung khai nogo bunji ge gunjiri kho ma tongkha karen bo kre kerasi o bazani pai khese ma chogo bazar bo 200 tiya nang aje nana khese 100 sangkrei brobo tma khai mana karen bo mangya sang karen bo kre khai o siang parak sara jabe tongo spo karen se phaya ko skai seng yang phai kai ni nok thai bo kre khai baba ni pata ga phai ge blong sara no tangai tong kai karen bo kre mung sab kre buisro karen tongo seng karen kre norok karen bo mangya acha karen no bukari jana ako su bolong ku thugo ration card bo kre ai tong lai ple ration card bukari norok ni mung sa skre aw khapni ta kuk tai buk song norok khanawi ne mano kok sirai omo hai kok rok norok khanawi bobo hai matong Tiprasa rok ta boda mo hai tong ko sana thangke Belaino mokol mukti klayo omo hai kok rok no sini Tiprasa rok omo hai jaga bono tongai tini borong ni tong thai borong ni langma omo hai no klaikha Belaino khayo bono tamni hinken rok bo boni khuktin khnai man khna nakandi kha tongi manya hasi tipra sangai omo hai norok no ma phunu kok bang salia hasini lukurok norok kha tongkha chubajadi sini tambung Krishna Sudhyani Muka Jusani Krishna Chodri Tipra chini takhok bihek jusirani Tipra borni nukhungo norokni kha tongkhe khoksa phano chobari haisi ang screen hogo account number oi ronai norok khoksa phano chobari noroni hamchakma noroni chubachu teni chini takhok jusirani song Nango bin busai sakame nainani abosno koinai khapni takhok te buk song ang norno te phonoi man glak Belaino khayok jangnai kokomo hairok norok kha tongkhe chubati Belaino hambai